So seo an darport a mír népon go cethir agus be de fechan ar cadálín ar bhín crohanna go leis an turt céine so gá crud i friúil beidir circóir agus féar nó d mar sin ach leis an turt céine ananta so mar hampla cadálín nuair a bhfuil ascra isce go saoirlinn aber agus tá sé lán le isce lán go bara agus dúirtan tú an isce sin ar fad isteach i circóir ní tharlaigh sé seo ná sa an ásail ach mar hampla agus a turt an ascra rólas agat déadfá ga an circóir seo a oibriúach gáí neisteach beidir ach an ceann níos commónta ná sin ná cadáthlíonn nuair atá circóir agat agus tá méid orthe isce stige let's say ga an circóir seo ná 8 cm agus nuair a churann tusa sfér so titan líorróid éigent isteach san isce agus tá ga 4 cm ar an líorróid cad a thordóig an ceapan tú well tá súlagam go néirigh tú go nórdóig levéil an isce sa circóir so ardíonn an isce sa circóir méid áirithe agus ardíonn sé h centimeter cé méid centimeter an rach sé sús well an circóir tannaí gorum seo is circóir é nach is féidir an turt an circóir sin a bheith gin agus turt circóir ná 4 bron pi or cearnathe h agus caiig an turt an circóir sin a bheith cothrom le turt an líorróide héit isteach so turt an sfér ná 4/3 pi or cúbathe agus caiig an ceann amháin a bheith cothrom leis an ceann eile so caiig chuirigh mé an sfér dús 4 pi or cúbathe caiig sé sin a bheith cothrom le turt an circóir tá ár ar ólas gin sa gácás so an seo it's 4 cúbathe agus tá sin cothrom le turt an circóir agus tá mé le h Nus tuairfaí dar an seo tá pi goin ar dáhéamh don cothrmóid so rud an éas go féidir déanamh an seo ná just é sin na chealú amach ar an dáhéamh agus nuair dhéanann tú an mata 4/3 cúbathe ná 64 agus tá sé sin cothrom le 8 cearnathe which is 64 h so médig trasna nó Ryan trasna 4/3 tá 64 h ar an taobh amháin so it's 64 ag roint ar an taobh eile cothrom le h agus cadíonn si sin amach so tá h cothrom le 4/3 cm nó 1.33 cm so nuair a hitan an líorróid seo isteach san isce ardóigh levéil an isce 1.33 cm just beyond cuairmach nuair tá sé seo a dhéanamh agat is féidirlinn an pi i chealú amach sa chás seo tucha mí go dtí ceisna áirithe agus beag pi á himú agat le rudí éigent agus ní bheith tú an iad cealú amach sa chás sin just beyond cuairmach le cealú amach ar dáhéamh de cothrmóid mar seo Nis níl ach gáú 3 samplaí sa leabhar nó ceisna sa leabhar don 6 seo 5 tá sé ar leathanach a 264
agus is ceisna 17 go fé atá gceist. Dá bhrí sin tá mé chun tríle bhaint as sa rang sula gurm aon freagraí sús an seo fuair. Slán go fóil.